Wetin dey fall inside that kitchen now, for God's sake? That small unbreakable wey go break for your hand now, bloggers go don carry am. You know, you just gats dey careful. Everything wey you dey do now, na step by step, just dey take careful. No rush anything at all. Ah, God. Where you don dey go? March, you just march am slowly, slowly, slowly. No rush o, no rush, abeg, abeg. Just march am slowly. We no even know where dem kuku plant the camera inside the room sef. Ah, any small thing now, person go just dey watch, go just dey watch up and down. All these internet people wahala sef, I don even tire, I no just know wetin I wan do. No fight anybody for road o. You know say I dey tell you now, no go fight anybody for road. If anybody near you, just leave am. If dem slap you, leave dem make dem dey go jeje. You know say if you go fight anybody, you go trend online well well. That kind trending no good at all. Ehen. Be careful with that gate o. That gate wey you wan for so, dey be careful. No jam am, no jam. I tell you say no jam this gate, no jam this gate. You no dey hear. All these blogger people, you no dey use them dey play. Na internet you dey talk about o, you no know anything o. Person no dey tell person something. No just fight for road o, I don tell you o. Dem go carry all this one so, all this noise wey me sef I dey make sef, dem go carry am. Ah, God. I no just wan make all my name dey show.